Mwatamburwa kumusanza kwesu walonko tuzumanana mu rwendo rwesu akabuga Mucaala Waazyiba Ansi kabuga kalembwa aba David Chisangano. Wiki ya mana twakali kulanganya Cibalo 4 koti mubuzo wa bwasunu tulalanganya Cibalo 5 Mucaala Waazyiba Ansi. Bana bahapo mabonse hakali huswa magowa muchikolo gunyina buya awakali kutegwa ngoyu nanchi bagati mulahuta hali mbambi bonse bahali babo gunyina wakalomya kwiya chikolo pe awalo uhi kuna mwala wakaide kuchileka mpukulya musanu atune kambuka kutalile meka kabotu wakaide kutandwa buya banyina tiba asikira limwe ku sekondari bakachileka mpukulya musanu atubiri nkambo bakamita pesida bakaligwiha abobo bakati hwebuya akugwihada eli neliya wakalisi kumulomo kuti wahikunyema mwana amusimbi jitenge wachikulika agwezo pe oyo mukainthu nyina ulakwa pamatusi atambiki kubana baneliya bosanwe gamukohede kumichito nkhanga cholwe akalo mobasobanina abehi nyina tikakali kusobaninwa yakali nkhasalo jolwe wakali kuchirira mutanzi musankwa kukuhyalwa musankwa oyu wakali mundunda awalo wakali mbukulya musanu akamwe kachihikakwe nkhanga cholwe kakali mbukulya ne monga wakanjira chikolo mbukulya chisanu akamwe oyu mwana wakali musongo kapati mumazuba byomahonto kuzwa nakatalika chikolo bayibakwe pamwanza bakatalika kumuyanda kapati echi chakaleta munyono mpati kubaka inthu basimalero akwe khambo chakali kubachima kubona kuti bana babo tibakachisimano balo abobo bakasoleka mbo bakoha kuti bamunyonganye monga bakatalika kuti benzi nyina nobalya walongwa kutumatuma bunji bwa hindi wakali kungangwa kusholokwa kugunthayikwa akuhubahigwa ali mwitha akali kukhuta pe neliya wakali kunga ati kuno takuli kung'anda yakayakirwa pamuchala pe oyo wakalowa bahali bako nguyelede kuba mukuli wakulela nduwe wandibona mewo ndili mulozi goya ukandisondewe nandi yakuzwa bulozi kumung'anga uli chipati welede kuhipa kuti kunyina welede kuli damasuku atalamwe nyina chandisola kwamba chiungutwincha kuti ono bana bamung'anda tabelede kupereka mumbewu pe nduwe chililete welede kupereka tokwene kuti chohijana kapati hiyo kuchikolo nkhambo tobereki wide kunyophola nsima ang'anda wakali kubwentaneliya mumbewu bana bamuzi bakalihegwa kubereka wakali kubusigwa kuchilikoko kuti aide chihu kalimbabula kunyina nakali kukalya pewalo alimwi liyonse wakali wakumuka kuchikolo oku kusahamitiba alimwi aimwe milimo nguwakali mulanda wakuibereka nguwakali janzali alulyo mumukwahi janzali jatahe onse janzali takatali janzali tatongoki janzali huna wakali kunga akarakale nkutungumana mbuli kuti ulalitongokera kuti mawe nde janzali alulyo muntu nakede akatala uganka kakokora kangu achipelo amana wakwapiri hamutwe wakwe muntu aya kuchimbuzi kukusuba akukulanga mwana wakapya muliro ndime ndibereka kulemba konse bantu banji babereha ndime mawe ndi janzali alulyo vachitama mambi bonse babereha ndime vagonka nkuni bonse babereha ndime vajayi bonse babereha ndime kutenda mikosi ya bantu abanyama vabbi bonse babereha ndime kujahijayo akunyamuna mpahaha kuba bali mina sokwe abahanga mayira babwene ndime mawe ndi janzali alulyo ndajapa mambuwa malowa maluse ahilondahe abantu ndajata hisesemya ahibotu mbuli Mucaala Waazyiba Ansi yonse mbuli muzike nkhuchitaka kunyina kutongoka kubala oku wakali kukasidwe kubereha magesi wakali kwide kusisikiha bona bonse wapuka wayaha katolitoli akutalika kubala kuti pamujanikiha behi nyina nibasandamuka kulaha kumbi balamba iwe chana monga kuyenda kuti katutoni ochiyangambo wakahwidwa uyeya kuti tonse tuli mbuli nduwe aba bana bakali kwiya banyina kubwentera monga mwe nyina inga wakuli mwabuya kuti takuli kwapo uleru kwabuya jimwe chindi niyakayida nyama ntete
monga yakamuwahula achilimo nakasika Neriya kuzwa kumuhika kukuliha madede mbwakanjirira mung'anda akuhwa chiundundu chakuida kwa nyama wakati chaidapo tichihu monga yepo ali kuli tandiri nchinga panyoko mepo pe chinga nyoko jakapakale chelo kondileka mepo apana pangu kuyamba bwako kobutora kuna maombwe kuli uso anyoko hira kuita hero yaba yali pako nkwambire bora kuno chanawepo noide kugotyomana anga mujongola kakulaye butiwepo uyeye uti ngandakuyanda kuinda bana bangu banyoko auso bakari kulekera hikutuswaya kapachipona na bakari kuti mbamuko wandiswe te bakari kuyeye uti bakede kabo tukuinda ndiswe ayepo te watu hibana openga nokakede kabo tutokari kuyanda kutuswaya atinga bandipanzi inosunu usinke mulomo wanhwa tokwe kuliya pebuzwa bonse alimo kuti nkubone kumunzi wabantu urachipona japa kuti kasesewo kakataponi masikati tohikuti ochiyangawepo ihakuliya hiradura uyeya kuti wakakutira limwe nyama njimwakali kuliya adirwe lyabaheri bako ino wasubuka tahichipuki honse hali kuyeya kuti myotokalanja kusobana hakahibide mulusaka mulitala pamunyawa kuzwa kuchisekese kuya munyumbwe tahenda amaulu hakati kuyeya kuti awaro uya kudirwe uchita chipare chakukwera himbayambaya mulange ono chipare cha hiho jatupa mukuliwa kulera chiyanga mbulinduwe wakamba chakutareka ino Neriya waro waambirwa uide kusinteme amana nkutumwa kuchita umbi mulimo ino napenga bobo monga atijire kuli uide buyo kuti nkaunke kuli bakapa tandika jogi pe buzuba obu bakakanga kapenta akujika nsima Neriya wakambira bana bakwe kuti njibatireke baisoye kutekwa kubule nchari ya monga bunji bwa hindi takari kulomya kulya akutali dari mwibuya abobo wakahuluka pesi mwana oyu wakali kuzwitirira kuchikolo wakaiya kuinda mumichita ya basimalero akwe kuti wachala alike munyika abobo macheche akamumana liyonse wakali kupayira buyo kuti bumwi buzuba akazwe mujogo eri bumwi buzuba Neriya wakambira muluma akwe kuhuli nibakali kulya musaro wansaramira mulo bawi mundunda memo ndakatara kulera dona mwakali taponi nosirika kuti liyonse nkubwenta kube waambira chiyanga ino usoreka kwamba nzikayi wakabuya mbuli kuti tahimuka intu wakwe nchasoreka kwamba tamuyi kuti wakandetera nkasalo nyombo mutakali mwide kuyendera mumakoko iho yonse mbwakasikira monga hire kuida wakamba Neriya kuida kwachihuka simpe na mundunda ingawatamiki hamwana musankwa ino bana basimbinga bali kuli wakabuya hapoma kuti kakurulerwa abalo balakwa boinga kabapumuna bakali kwaire kulikayi monga walo akwapo wakali kulikwaya akokuno kali kwaya anone kupakuidwa huma basa wakawidwa huma lipati kuti eriyo litawidi pamwi bantu mebo kwangu ingawawidwa busika bulula lu wakamba Neriya ndalibona pensi talimonga pe ndiwe ompati pereko yeya kuti bulaja bujisika yuni alimu kunyina wakamena bwepe kwambire Neriya bawi mundunda mwatalika kundisinganya atala ali muchara kasimpe kamumulelera achinena nkoko mewo ndiya kwesu tamubwenesena kuti bana mbakuliralira kuzwa busiku kwakaleta muchara kaihero yaba yalihira sika kumulanga kuti upona buti naye hajana ndira mulaya halo nkunyema kutalika kujoha chikwerete kubana bangu yonse bana bangu mbakuchiswa ntundu manzi monga tachiswi kuti chindibuya walo nchachiswa machu sena walo wakaliya mongole katupawe aswebo tongole mboba kataya kwanu kubondo nibakabona kuti monga wahwidwa bahali bonse nkumuchingirira aswebo ingakabatupa tongole wakamba Neriya na mundunda mukaintu ingamaju aya aswa kumuntu muhali kasimpe bama ndayo wakapati tindari kuyeya kuti uhyalabuya ingawakanana mbokanana obu bunji bwa mama kaintu bahala ingabalaluse kapati nkoba yeya kuti jihumo bwaja ingaja kuchitikira ngwe abobo mana bakwe bayakulerwa mu bantu buleza mbo unkira kuchikombero bwandizimina Jesu wakukakira kuimini na umukaintu wangu muntu nyogo tomuhi
penzi lyamwe nyogo chisesho bulindwe pere utarubi kutireza mpati arimwe nchapede mwana monga chihumoto chihipe wakali takata kuvandika hapoma muno mumunzindata tinda muhimbo muvede kuti jasikaliwa mukowa wanu inga avana vanu nkansu vavatuvitwa muchimbuzi pere mutarubi kuti avaro vala amano arimwe valavona kuti tamuvayandi kuzwali yakasika monga mwide kuyanda monga muchala wava nchachiri tuluho chenu tuyakuvona nawo yakumulanganya akupereka kunyina vuya mbatika yeye kuti mbavakali kundivamba kuno kumunzi kuyakuihalira akapwa kuyakusowa kasamwa ajongora muchala uli mbulisi mwenda nzira kaivala amano nchipakati kona huna silumamba sinzara utunda chivi muchala ngusinzara wambwa mukaambyo mwapona kwa mupona sikale ononyovo novajiro gamukahya wakamba neliya monga waloni vakahanya vovu wide kuswiride mumoyo uyeya vuyo kuti tokohi kuchita macheche mapenzi amusikira kale iha wakomena bwana kasimpe ono Mucaala Waazyiba Ansi kuchinyina vuya kwachilangira bumi bupotu penzi vakatirira isha alimwilira komeha kuti wataiya akukomena noli mumapenzi uhibe kuti kuti chilupide chipakati pasikale penzi talihali munini monga wakatalika kulangira bumi bwakumbere wakali kuyeya hinji akhala alike bumwe buziwa hapo manaka yakupukoko munsondo mukaintu wakwe wakaya kuchikombero abana bakwe bonse monga wakahala alike akupegwa kalongolongo ka milimo yakuti ingatachikohe kupumuna kusikira bajoka kuchikombero muchindi echi kumwina bereka wakali chisimizezo minji wakatalika kuyeya kuti nambochamba obu kuhidwa bahali ihanchiyumu nintolongo buya tindakahi kuti majwi arachisa kuinda kuumwa inokaka nibali kukanana kanditahwide ma ononkwide kukosola buya mbuli kuti bahali bangu bakali jayajali teka hi bakali kuya kudirwe buya onokupota andime wandipa cholwereza ndakwiya mbuli bwakayide batata pesi ndinakusoreka nekuba kuti barandijayikiha ndinakunga kuhumbwa kaindika nini konda jana mevo nkusisikiha kubala amuchimbuzi monse nkuna kunjira abhuku bandituma kunkuni kutoleha abhuku kuchigayo konse kuna kusisikiha bhuku ono bhuku ngutibe mwenzuma una kundumbuliha lwiyo lulaba bahali bangu umwe buzuba ndiyakuzwa ano amunzi kuzwi dalimwe jandibwe hacholwe nkubula mpati wangu pesi mbubo jitandikatahi eji wakali kuyeya mizezo ili bobu monga wakali kungali yonse chipimyo jakali kumukwerereha kuperekesha ndwiyo lwabawihi alimwe apenzi lyakwe wakalihi kuti kulira kunyina ncechinga chamugwahape bantu banji kupikiriha abamayi bakwe bakalihi bapenzi lya monga abobo bakali kumwetehe kwakapati umwimwiyo wakati uya mwana Waazyiba Ansi ino bana bakomena mu mapenzi ko bati bazwidirire alimwe chigwaha monga ulama anokapati nguva indabu ya mbuku lya musano alimwe kakunyina kudonayika uya kuzwidirira alimwe chigambya nchakuti mwana uya tokamuhi kuide kwamba mapenzi akwe nekuba kuti wamubuya tambi mapenzi akwe pe mbahe onto bana bali mbulinguwe naba mwinko bali monga tulamba mpawa uyakuba chisiya nsoni kumbera amazuba bayakulomba buya lugwaho kulingwe wakayungiha umbi mwiyi nonzuba yamuka mambo andi musiye amibuyo eyi mubuyo wakusanguna himwi hindi ngapenzi lirakubeda mwiyi mupati sena ulazumina makani aya mubuyo wa vili ino kambyo kamba kuti penzi talihali munini gamba nzi mubuyo wa tatu sena mukuyeya kwako hapo mawakali kumwiminina monga kamboka kuti munyina na mbuti mubuyo wane opandulula masimpe amutwe wa bhuku eli Mucaala Waazyiba Ansi kuenderana kuli chachitika mbubo atukakuswangana alimwe hukiibola mu Cibalo 6